Santurina nahwera uryo muhezi w'entebe ya katana habwa Rukungiri district nagira ngo abantu bashemerire kwega kubiciranye ense yabo baba nibenda kuba kurunjo mbwire bwo misho bego kubika okusingo kujarashi okusingo ku abanza kwa resente abanza niki hokache then I want explaining when abani bahika but mujero mu mushomese aba clients bitu muzo mukore outreach mushuma hansi abantu mbagandire kirungi cyo kubika okusima delegates bona entire na SACCO yona na staff lero ni general manager ahagumu muhango ubakoreye SACCO iki Ebigwatena SACCO za district bakatsigamba nanye kandi cyabo kari muri Buyanja is one of the best SACCOs in district ya we Orvina yebare original manager habwa Buyanja SACCO nagira ngo SACCO yabo eine buru buhereza obwa buru muringo kandi umugezi wa agriculture loan tuherezaho abahingi grace period ahabo kwantumanya koraze guhinga ebyo ryo no uzafita mu sentence za SACCO shiri kuza kwikana kiri dentasi nahabwe cyo tukaba grace period kurikira activity ryo no zakora kugira ngo kikuyambe kikukwereho wamara kuzandika kusharura oyankuze kushashara yawe ine kuza twine diary loan product specifically ne yabarisabene bamwe hari ba member ba SACCO eji nabasimo buhereza bwa Buyanja SACCO SACCO tweriye nk'abantu b'abakazi tweriye munongi aha kugira ngo bataroni za gukora cyafise mfiriye banki ejize bingiremu sente kana gumaninguzamo kinyambere kurakurana seka yanje nizima uhereza bwa Buyanja SACCO abwe bintu ebyenkorire nowe n'abamembazi bagenzi banje abwe ntunguka yinyihiremu ba member abakozire kurunjo mu kubika basimirwe barukwebwe berabo amakuru agagasha kwa bashabire